Aber der Chest wieder Ersatz zu Diablo Immortal. Mir schauen mer jetzt, dass mer Level 60 werden. Halbes Level haben mer noch. Ich dät mal sagen, mir machen mal Quests, weil die bis jetzt am besten immer funktioniert haben. Ja. Jetzt sind mer grad im Stream. Schaut's gern vorbei, wenn's Bock drauf habt. Richtig entspannt halt einfach. Ah, okay. Ach, jetzt kann ich wieder für, hä, ich check's einfach nicht. Einmal kannst du das machen, dann kannst du das wieder nicht machen. Verseuchter Sumpf. Zum Pfahlmarsch gehen. Ja. Genau, ihr könnt gern in den Stream mal kommen. Kann man richtig. Wow. Oh mein Gott, schaut das dumm aus. Und das schaut noch dümmer aus. Ja, was hat denn das mit Diablo zu tun? Oh Gott, Alter. Mir tut das echt leid, ich sag da jetzt nix dazu, weil ich find die Sachen, die was da so eingebaut haben, das find ich so schlimm. Was, ich, Entschuldigung, gar nicht mehr. Cool, dass du einfach irgendwas aufmachst vor meiner Nasen. Ich weiß echt überhaupt nicht mehr, wie ich gespielt hab. Meine Bewegungsgeschwindigkeit ist erhöht. Ah, okay. Ernsthaft? Ich muss Viecher killen, dass ich frischen Kadaver krieg. Was ist denn los mit euch, ey? Bim, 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 bidim, bidim. Bididim. Das ist halt auch so was, warum ich das überhaupt nicht check, warum man so ein Spiel im Multiplayer auf einem Server macht. Weil es halt einfach, du brauchst halt einfach deine Ruhe da dort, dass du dein Zeug farmen kannst, weil du einfach unnötig Leute hast, die wo da auf der Karte die Mobs, die wo respawnen, wegmachen. Oh nein. Okay. Numero uno haben wir. Besiegt zurückgekehrte Magier. Okay. Navigation. Die Dinger mit einem komischen Zeug da, hey. So, oh, ich mach jetzt einen Schädel. Oh na, jetzt bin ich vergiftet gewesen. Okay. Okay. Oida. Das is ja richtig schlimm. Ich weiß net mehr, was do herum is. Do was doch. Ich hab mal also zu den Archiven. Klar. Okay, okay, okay. Ich find's halt einfach immer nur e bissel dumm, dass ma im Brunnen der Reflexion XP-Brunnen kriegt, aber er bringt halt einfach gar nix. Du kriegst halt einfach nur XP vom Quests mache. Anders kriegst du halt einfach gefühlt ko XP. Es bringt halt einfach so en kleiner Schorsch. Das. Okay. Gott, halt ma das einmal in Ruhe, ey. Goblin. Da is auch wieder irgendwas. Irgendein Portal, das ma net benutzen kann. Ganz normal. So. Ich bin nur Level 60, wenn das mit dem mal sieht, was jetzt am Schluss wirklich passiert. Was jetzt nur so rauskommt am Schluss, aber manchmal is es einfach weird bei Diablo Immortal. Jetzt sagst du so, wenn ich jetzt drei als Beispiel nehme, du weißt einfach auch genau, ah ja, jetzt muss ich diesmal, jetzt muss ich diesmal, jetzt passiert dies und irgendwas in die Richtung. Jetzt sehen wir wieder, also immer wenn ich irgendwas im Mikro mache, cool. Er is einfach wieder zu faul, dass er oben geht. Ja, warum geh, Alter? Warum geh? Warum geh, wenn ma sich zu jedem Schorsch porten kann, gell? Dann hätt ma halt, hätt ma zum Beispiel, wie heißt's jetzt? Hätte man zum Beispiel Salto, dann hättest du dieses Problem nicht. Weil mit Salto kannst du dich so schnell fortbewegen, dass du gar nicht teleportieren brauchst. Weil du einfach schneller anders bist. Weil Teleportation dauert halt einfach immer. Brauchen wir. Oder noch so. Gut, dann gehen wir wieder rückwärts. Drei brauchen wir noch. So, eine brauchen wir noch. Hammer's. Gut. Dann hammer bloß noch des. Des, wo eigentlich bloß außergeh un ums Eck is, aber hey, man geht halt natürlich mal wieder mit dem Teleport, wenn man wieder mal zu faul is. Typischer Diablo Immortal Move gefühlt. Ich versteh's wirklich net. Mir hammer da oben gestanden. Des hat länger dauert, dass er oba geht, als wie dass er uns des einfach schnell do halt. Schön, danke, gell? Merci. Un nix geben. Nee, 20 Seuchenstachel. Okay. Gut, gut, gut. Warum portest du jetzt schon wieder? Also, versteh des net. Wieso muss es jedes Mal porten, Alter? Des is so unnötig Ladezeiten verursachen. Also wirklich unnötig. Selten, dass ich so schlimm Ding hab. Und wieder. Ja, da echt wegen jedem Schorst, der zu dir porten. Töte Monster im Faulmarsch. Hey, was bist denn du? Gut, gut, gut. Dann gehn mer zurück, geben unsere Kopfgelder ab und dann schauen mer mal. Und dann schauen mer mal. Ich hoff, dass mer e halbes Level kriegen, aber wahrscheinlich kriegen mer net mal e Kastl. Was halt echt traurig is. Dass mer net mal annähernd des voll kriegen. Des is halt wirklich traurig. So, ja. Es is wie, als hätt's gar nix kriegen. Auf zur Tundra. Jetzt möcht mer aber schon verarschen. Jetzt, das geh. Bist du auch noch ganz sauber, ey. Jetzt einfach mal irgendwo hiegeh. So unlogisch, ey. Gut. Jagt Schleicher und sammelt ihre Reißzähne. Ja, ich bleib dann auch immer stehn, wenn ich mal schnell auf Karten schaut. Oh ja, wieso? Einfach das Beste, was es gibt, wenn man einfach mal stehn bleibt. Ja, ich geh einfach vorbei an denen. Oder so. Dingwurm is da, von Icarus. So. Wie steht's? Servus, servus, servus. Das voll übersehen grad, sorry. Ich bin halt noch net, ich bin halt irgendwie so schon wieder e bissel abwesend, so e bissel. 10, 30, 10, ne? Eine Kiste. Nur sechsi. Vier. Na, drei. Oh. Zwo. Hab ich vorher noch gar net gesehen, dass da gefroren is. Ach, jetzt hat's einfach mal wieder überall hingegeben, gell? Zipfelsepp, du. Okay. Okay, okay. Dann machen wir jetzt erstmal das mit den Grotesken, weil das direkt da is. Geht einfach grad schneller, würd ich mal sagen. So. Oh, schau her. Schee, schee, schee. Zwei Geister haben wir, vier brauchen wir noch. Vier braucht man noch. Und okay. Dann machen wir das, weil es gleich da is. Klar geht's da ab, ey. Bis auf das, dass am Online-Server is. Leider. An sich, was nicht so cool is. Aber sonst ganz okay. Ich möcht Level 60 werre. Ich möcht jetzt wissen, was do am Schluss noch passiert, ey. Echt, dass ma do so lang ebbes ziehen kann, ey. Ich hoff, dass das net so schlimm wird mit Diablo 4, ey. Ich hoff das so fei. Dass ma do net mit andere spielen muss, Alter. Das is was, was ich überhaupt net versteh. Ja, crack, servus. Ja, jetzt hier. Wie oft spawnen die denn do? Tötet Dämonen in den Ruinen von Sescheron. Elite-Gegner. Ach, das is der Peitschensepp gewesen. Deswegen. Und er, die schießt durch die komplette Treppen durch, eh klar. Was? Hey, wo bin ich jetzt hier? Klar, mir jetzt einen üblen Umweg gehen. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Ganz lustig. Ganz richtig lustig. Is net die. Findet Frostschnecken, die im Hinterhalt lauern. Wenn ma erstmal 3 Kilometer do hingehen muss. Oh. Ach, du warst mal so ein Pseudoboss. Stimmt, da war mal was. Stimmt, stimmt. Das weiß ich noch. Komisch, die Würmer, die machen sogar komplett das Gleiche wie die in Icarus. Spucken irgendeine Flüssigkeit. Verwunderlich. Sehr verwunderlich. Nicht der Pirscher. Oh Gott, Alter. Der dumme Bär, Alter. Da gehen mir schon mehr auf den Piss, Alter. Der geht mir schon richtig auf den Piss. Bam, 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 bam. Das is der letzte, oder? Kann das sein? Ja. Ah, da kommt natürlich nochmal was. Nit zahlen muss. Schee, schee, schee. Ah, bissel was muss ma noch mache, glaab ich. Verdammt. Ich find das halt aa so doof, weil du nit einfach weitermache kannst. So, oh, du musst jetzt Level 60 haben, dass du das spielen kannst. Ja, dann denkst du, ja, warum? Einfach nur warum so? Das macht doch null Sinn. Es is wie, dass du auf em Server spielst. Es macht aa überhaupt keinen Sinn. Ja, jetzt hammer wieder nit den gekriegt. Ja, dann gehn ma kurz zur Chasi. Auf zur Chasi, dann schauen ma mal weiter da. Und dann sehn ma's schon, tät ich mal sage. Oh, wie e Kreuz, ey. Ei, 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 ei. Ach, jetzt fällt mir ein, ich muss wieder den Strom einschalten, dass mein Handy lädt. Jesus, mein Rücken. Manchmal denk ich echt, ich bin schon so 100 gefühlt, ey, dass mir irgendwie immer alles weh tut. Das kann ich. Oh, da kann ich noch nit. Aber das kann ma, glaab ich, bei em kaufe, oder? Ja. Jetzt weiß ich bloß noch, wie viel das ich brauch. Hey there. It's good to Jupp. Hey there. It's good to see you. Aufwerten. 11. 11 brauchen ma da. What do you need, friend? Jawollo. Fügt ein zufälliges Bonusattribut zu eurem, verringert gegnerische Heilung um 6 %. Oh, das is bestimmt gut. Das is halt kein Umschmieden, aber das macht jetzt aa nit wirklich Sinn, ne? Wenn ich so drüber nachdenk, macht's keinen Sinn, ne? Ne, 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 ne. Da einer muss ma back to Vane. Back to Vane. Bada bing. Bada boo boo. Bada boo. Bada boo boo boo. Auf geht's, auf geht's, auf geht's, auf geht's. Warum nimmst nit die gleich? Erklär's mir. Spiel. Liebes Spiel, erklär's mir. I am renewed. Schönes Ding, schönes Ding. Hunger for death. Ach, jetzt weiß ich, das war der Elite-Gegner, deswegen. Deswegen hat das so brutal gedauert. Fear betrays you. Da hammer, da hammer. 13 brauchen ma noch und dann hammer das. Okay, das is direkt da. Das is direkt da. das da, wo die komischen Viecher unterwegs sind. Wo ist das? Dumme. Dumme, dumme. Okay. Da kann man natürlich wieder nicht durch. Oh. Ich bin jetzt da gegangen, wo der andere. Jesus. Das ist so ein Grund, warum ich das überhaupt nicht mag, wenn Leute auf. Wenn du sagst, du bist jetzt irgendwie der Ding da oder du hast jetzt da die Karten aufgemacht oder du bist so der Host von der ganzen Ding. Du möchtest doch einfach nur dei Zeig machen können, aber das kannst nicht, weil du die ganze Zeit aufgehalten wirst von die anderen, die wo die Mobs wegmachen. Das ist so im Handy-Game. Spielst du ja eigentlich nicht immer alles im Multiplayer. Das ist das, was ich überhaupt nicht check. Die haben einfach mega unnötig eingemacht. Sie hätten einfach ein Solo-Play machen können. Ohne dass du da instant im Multiplayer drin bist. Ach, das ist ja der Kacke da. Stimmt ja. Ah, okay. Genau. Genau, genau, genau. Genau. Badaboom. Jut, jut, jut. Ich sag, dass wir jetzt schon wieder eine halbe Stunde dafür brauchen, dass wir Level 60 werden. Das ist schon wieder sehr krass. Ja, und in dem Gebiet haben jetzt wieder Leute, die wo da farmen und in der Story oder sonst was machen. Ah, ach, hä, ist jetzt nimmer da. Oh, han jetzt die auch nimmer da, gell? Komisch. Meine Fresse, Alter. Problem vom Spiel, wenn's Multiplayer ist, aber du keinen Multiplayer brauchst. Sondern so einen optionalen, da wo du selber entscheidest, ich möcht Leute mit mir in der Gruppe haben, ich möcht koi haben. Aber das checken die einfach nicht. Killen wir einfach da einmal die, die wo da haben. Bringt uns zwar nix, weil irgendwo einer hat grad alle Dinger gemacht. Die Kacke ist das, oh Gott. Man muss ja noch 40 von den scheiß Viecher killen. Ei, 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 ei. Vor allem, das Problem ist, dann ist einfach nirgends so ein scheiß Viech. Weil irgendeiner das grad auch abfarmt. Da sag ich ja. Ei. Logisch, dass er ein Pferd hat und einfach schnell ist. Ist nur schon ungerecht. Dass ich mir irgendwie Leute einladen soll, das verstehe ich ja nicht. Das ist irgendwie so ultra weird. Dass ich immer dann da. Vor allem, es gibt so drei Spots gefühlt da. Es ist so ein Riesenpunkt vom Ding. Und es gibt einfach bloß drei Spots. Das kann doch net sei, Alter. Das kann doch net sei. Jetzt lauft er wieder da rundum. Es ist unglaublich, wie schlecht es. Vor allem, es ist halt einfach aa net gut gemacht in dem Punkt. Leider war die Story halt einfach bis jetzt also richtig voraussehbar. Es war so immer so, ah ja, du machst jetzt das und dann passiert wahrscheinlich das und das und weiß ich net. Es hat dann irgendwie schon so, brauch ich das? Brauch ich wahrscheinlich net, ne. Aber warum tut man das dann? Besiegt Krieger des Mondclans. Dankeschön. Dankeschön. Vielen Dank für Ihre Spende, Herr Mondclan-Mitglied. Das erste Mal, dass der net dazu kommt, dass er seine Flammenattacke macht. Ah klar, das ist komplett die andere Richtung. Mein Gott. Mein Gott. Chaotisches Abzeichen. Ich hab das Gefühl, manchmal haben se so Mobs ausgesucht, die wo fast net spawnen. Für irgendwelche speziellen Quest-Items. Wo ich denk so, ey, hat's das doof oder so? Wenn ich schon so öffentlich mach, dann muss ich doch da en masse, muss ich einfach mal kriegen, droppen einfach alle. Muss ich einfach dann machen. Ist halt dann einfach so. Aber gefühlt verstehen die das einfach net, dass man das dann so machen muss. Weil du einfach sonst nichts dazu kriegst. Oder halt ewig lang brauchst für alles. Drei brauch ich noch. Drei brauch ich noch. Drei, drei, drei. Upp. Bin gleich wieder weg, Bro. So, jetzt. Kopfgeld und dann geht's weiter in der Story endlich. 40 Minuten, Alter. 40 Minuten, dass wir auf Level 60 von Level 59 kommen. Ich glaub, ich hab noch nie so lange für Level gebraucht. Better and better. Ihr habt die maximale Stufe erreicht. Sammelt weiterhin Erfahrung, um eure Paragon anzusetzen und einen Mindset-Paragon. Stufe voraus. Schwierigkeitsstufen Hölle 1, Hölle 2, Hölle 3 und Hölle bieten jetzt mit jeder Stufe schwerere Monster, die mächtige Ausrüstung fallen lassen. Karte öffnen. Öffnet die Karte in Westmark, um die aktuelle Schwierigkeit. Ah, okay. Hölle 5 gibt's auch schon. 600 Paragon, ja moin, Alter. Wer spielt in so einem Spiel so viel, dass man 600 Paragon hat? Moinsen. Werd bestimmt net auf Hölle umstellen, ich weiß auch genau, dass das schwer wird. Und sich ja überhaupt net rentiert, glaub ich. Das hat, glaub ich, net mal an. Ach, das is jetzt Story-Ding. So, oh, du sollst das jetzt in Hölle ändern. Ach Gott, Alter, warum? Bitte noch net mal. Dings. Oh lol, da rum war ich, glaub ich, noch net so oft. Ja, wir können, Kampf gegen den ist immer wieder schwieriger. Bitte, hat momentan Chancen, neue Eroberungen, bessere Belohnungen. Sieg. Hauptstory durch. Wenn ich das richtig seh. Cool. Cool, cool, cool. Safe Call, dass ma das net schaffen. Wow, das 1220er Ding. Jetzt muss ma sich vorstellen, die Nebenquest, die wo da mit dem Lassal und so war. Du hast schon 420er Kampfwertung braucht, dass du das eigentlich überhaupt schaffst. Erreicht Stufe 60. Elite-Quests, lol. Hab ich eigentlich schon gemacht, aber okay. Abenteuer, oder? Achso, die zwei. Aha. Ich hab doch schon umgestellt. Is mir jetzt vollkommen verarschen, oder wie? Is mir jetzt verarschen? Okay. Das sind jetzt Sachen, die kann ich net abschließen, weil ich da Clan-Ding-Zeug brauch. Das is mir da irgendwie wurscht. Muss ich da ehrlich sagen. My skills are sharpened. My skills are sharpened. Gibt schon wieder Waffen, Alter. Interessant. Okay, da haben wir was. Was haben wir da? Adeptenpreise. Ah ja. Paragon, jetzt verfügbar. Ja, moin, Alter, wo gehst du überhaupt schon wieder hin? Seppi. Jo, ich bin Paragon 1. Dämonenhund der Gefallenen. Gleich wieder schließen. Reicht da wieder dann. Okay, dann haben wir nur. Was ist das? Ah, okay. Oh, brauchen wir da irgendeine bestimmte Hosen? Weiß ich nämlich net. Ah, da. Koths unerbittliche Wut. Koths unerbittliche Wut. Koths unerbittliche Wut. Wo war denn das jetzt wieder? So. Das da brauchen wir. Das da brauchen wir. Ich möcht mal gleich anziehen. Is nix, was wir brauchen. Aber jetzt haben wir schon mal drei Teile vom Set, die wo wir wirklich brauchen. Sekundäres Ausrüstungsset. Ah, okay. Aha, also du brauchst dann. Ah, so wird das also gespielt in dem. Okay. Schon verstanden. Ich find's lustig, du steigst einfach wieder die ganze Zeit irgendwie auf und da und da und da und kriegst noch was. Und da kriegst du was in den Arsch geschoben und Und da schau her, aha, ja, da schau mal. Was haben wir jetzt eigentlich bei 56 haben wir jetzt. Wow. Also, gar nicht weiter. Paragon. Aha, Paragon ist da ein bissel anders. Tippen, um Paragon-Spezialisierung anzusehen. Okay. Nutzt Paragon-Punkte, um Attribute und Fertigkeiten zu lernen. Potenzial. Nutzt es Schaden. Nachdem er mit dem Bonus hat, bedauert auf euer Charakter angewandt. Was ist das da? Monster zugänglich in der Höhe. Leben. Das macht Leben. Klar. Das darf ich erst ab Paragon 50. Was ist das? Aha. Okay, dann gehen wir mal in Bezwinger rein. Machen wir zwei Schaden. Weil das, finde ich, macht nicht wirklich Sinn. Dass wir jetzt Potenzial leveln. Aber eigentlich kannst du ja Paragon da zurücksetzen. In bis jetzt jedem Ding ist es gegangen. Natürlich geht das da nicht, weil wahrscheinlich musst du Geld ausgeben dafür, dass du das machen kannst. Ziemlich sicher sogar. Typische Diablo Immortal Mechanik. Aber was, hä? Was zum... Warum soll ich diese dumme Umfrage machen, Ming? Hallo, darf ich raus da? Das ist so was Nerviges einfach. Ich möcht keine Umfrage machen. Hört endlich auf damit. Lasst mich einfach in Ruhe mit eurem Scheiß. Echt, ich versteh das aber nicht. Wieso muss man immer jemand was aufdrucken? Immer. Meine Güte, ey. Ja, wir haben die Story jetzt durch. Ich weiß nicht wirklich, ob wir jetzt noch viel weiterspielen. Weil den Endgame-Content, ich weiß nicht, ob's das wert ist. Wir werden jetzt auf alle Fälle mal noch ein bissel weiterspielen im Stream. Und dann tät ich mal sagen, wir schauen mal. Dann in 2 Tagen wieder. Wir machen jetzt wieder ein bissel Minecraft und dann, also ich möcht halt abwechselnd so ein bissel spielen. Weil ich möcht jetzt nicht an einem Tag so fünf Folgen aufnehmen oder so. Gange zwar, aber ja, halt das. Brauch ich das? Was ist das? Ach, das ist das Gleiche. Okay. Was brauch ich denn überhaupt für Brust? Brauch ich. Lol. Ich hab keine, was ist die Logik so? So, ja. Ja, Brust braucht man nicht. Kannst einfach irgendwas hernehmen. Wenn ich so, hä? Logik? So dahinter? Hat man nicht so ganz. Braucht man wieder anders? Naja, das hab ich auch schon gehabt, aber vor allem, das Schlimme ist, ich hab einfach schon jedes Set-Teil gehabt. Weil ich hab nämlich schon für alles, na, ein einziges hab ich noch nicht gehabt und das ist das da. Ich hab die Set-Teile hab ich schon gehabt. Oder? Nein. Weiß nicht, ich glaub, weil ich unten das auch noch machen muss. Ist die Set-Teile. Gehen wir jetzt erstmal zum Kistel. Kistel, Kistel, Kistel. Was ist da? Sperrfeuer. Die können wir mal weiterhauen. Ich find das schon fast mehr belastend. Das ist, was mich mehr nervt, dass du das nicht außergehen kannst da. Dass du nicht irgendwie Escape oder sonst was drucken kannst. Na, du musst jetzt einfach da wirklich auf das X drucken. Nur weil's ein Handygame war. Hört mer auf, du. Klar, Alter. Totenbeschwörer. Ich mein, einfach was Gscheits kriegen dazu. Na, wir kriegen en Bullshit. Nix. Der Quality Work sei, oder? Lol. Ich gewusst, dass ma da so eini kann. So. Celery, Celery. Celery, Celery. Dann gehn ma hinauf zur Chasi, dann das Zeig verwerten. Und What do you need, friend? Ja. Schauen ma uns mal so e bissel Portale an und so. Das kenne ma aa noch verwerten. I hope that can help. Ja, jetzt Paragon geht jetzt wieder relativ schnell. Wenn ich das noch richtig weiß. Ja, so schauen wir. Oh, das is eigentlich gar nicht so schlecht, gell? Was macht das? Ja, das is das, wenn ein Drache aktiv is, ne? Was macht das da? Das da. Rauchwolke. Ich versteh sowieso nicht ganz, warum hab ich das drin und das nicht. Warum hab ich das nicht drin? Check ich nicht. Okay. Dann schauen ma jetzt mal noch auf, hallo? Danke. Map. Jetzt schauen ma uns mal so e Portal an. Wenn ma jetzt schon auf Hölle 1 spielen, dann schauen ma uns auf alle Fälle Portal an. So, da. Ältestenportal. Perfekto. Und jetzt schauen ma mal, wie schlecht dass ma san. Wie wenig Schaden macht ma? Ja, ziemlich sicher. Schockwelle, Schockwelle auszulösen. Ach, geil, und dann einfach nur, klar, manchmal wiederbelebt und manchmal 50 Prozent Crit, ganz toll für mich so. Is auch richtig nett. Kann halt gar nicht nachvollziehen, wo der Damage oder so herkommt. Eventuell macht das Ding mit der einfach viel Damage, ich weiß das halt überhaupt nicht. Hey, bin ich jetzt einfach übel stark, oder? Oh, nee, das is einfach bloß. Is das vielleicht wegen Paragon oder so? Ich hab echt keinen Plan. Nee, da geht's weiter. Schön, dass du mir das zumachst, danke, gell? Hey, warum bin ich so stark jetzt? Your fear betrays you. Einfach zwei Elite-Dinger. Elite-Gruppen. So. Da geht's weiter. Da geht's weiter. Und da geht's weiter. Mir macht das echt so viel aus, wenn ich jetzt en Drache anhab? Ich will doch veräppeln, oder? Need something reforged? Mhm. Most appreciated. Ich find's ganz cool, dass man net sei Ausrüstung herrichten muss. Das find ich ganz cool. Aber sonst is eigentlich, naja. Gut. Dann jetzt mal sagen, für die Folge reicht es ja erstmal. Mal schauen, wie's weitergeht, ob ma noch weiterspielen oder net. Ich glaub jetzt eher net so, weil ich hab jetzt net so den Drang, da ganze Zeit zum Grinden und so. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann bei Minecraft oder bei was anderem. Also, habidere.